Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Gundari marilah sibenaken PA Morianta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 399. Mari sura muji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, i bas penjaga kawalindu kegeluhen kami, seh i bas paksa enda pe banci kami dem bas sehat mejuah-juah, janah banci ka pe berekenndu denga kesempaten man kami lako ngikuti PA Moria i bas paksa enda. E maka Tuhan, ajarindu kami, Bapa, gelah banci arah katandu si idengkehken kami, arah kemahenndu pe banci ka ibegiken kami dingen banci ka pe ipakeken kami ku bas gedang-gedang kegeluhen kami. Mekuah atendu, Tuhan, sampati dingen ajari pe kami, Tuhan. Enda pengarapen kami, Bapa, ibenaken kami dage kebaktin PA Moria kami enda i bas gelar AnakNdu Yesus reh kami man baNdu. Amin. Mari ka dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 345, enggo kami sikap. Enggo kami sikap dengkeh kataNdu, Tuhan, nanalah. Guna benaken PA-nta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Enggo kami sikap, Tuhan, lako banci ngaloken kataNdu. Kuasai kami tetap alu KesahNdu si Badia, ajari kami i bas ngantusi sura-suraNdu, pengasupken Kam kami kemahenNdu, i bas nuriken kataNdu pe i bas PA Moria bas paksa enda. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi renungenta i bas wari si sendah jadi bahan PA Moria, rikutken si enggo iaturken gerejanta, tertulis i bas Kitab Maleaki pasal 1 ayat 6 seh 14. Kitab Maleaki pasal 1 ayat 6 seh 14, si perdateken i bas pustakanta masing-masing, kuogeken bagenda me kata Dibata si tertulis si jadi renungenta. Nina Tuhan si Mada Kuasa man imam-imam, "Anak mehamat man bapana, bage pe suruh-suruhen nandangi tuanna. Aku bapandu, tapi engkai maka la kam mehamat man bangKu? Aku tuanndu, engkai maka la ipehagandu Aku? Megombang kam bangKu, tapi nungkun ka kam nindu, 'I bas kai kam igombangi kami?' Bagenda kap kam nggombangi Aku, alu mpersembahken pangan si keliamen i bas batar-batarKu. Kenca bage nungkun kam, 'I bas kai kam la ipehaga kami?' Kukataken man bandu, alu ncidahken maka la akapndu meherga batar-batarKu. Tupung ibabandu rubia-rubia si pentang jadi persembahen, la kin akapndu salah e? Tupung ibabandu asuh-asuhen si penakiten ntah cempang jadi persembahen, la kin akapndu lepak e? Cubaken baba asuh-asuhen si bage man gubernur. Akapndu kin meriah ukurna tah pe ngena atena kam? Genduari, o imam-imam, cubaken pindo perkuah ate Dibata. Nggit kin akapndu Ia megiken pertotonndu, nginget perbahanenndu e? Nina Tuhan si Mada Kuasa, "Lit min sekalak i bas kam nari nutupken pintun rumah pertoton e, gelah la banci kam pegara api si lang-lang i bas batar-batarKu. La sitik pe meriah ukurKu ngidah kam. La Aku nggit ngaloken persembahen si ibabandu. I bas tampuk doni nari kutampukna si deban, ipehaga kalak nge Aku. I japa pe itutung kalak kumenen enghamati Aku, dingen ipersembahkenna persembahen si mehuli. Mehaga gelarKu i tengah kerina bangsa-bangsa, tapi kam gombang kal bangKu. Tupung ikatakenndu batar-batarKu e la lit ergana dingen ipersembahkenndu i je pangan si kam pe ciga atendu. Nindu, 'Latih kal pe ndahiken dahin enda.' Jenari mekarus kam man bangKu. Ipersembahkenndu bangKu asuh-asuhen tinangko, ntah pe cempang, ntah pinakiten. Akapndu kin nggit Aku ngaloken persembahenndu e? Kena sumpah kap penipu si mpersembahken rubia-rubia si lit cacatna man bangKu, sedangken i bas rarasenna lit rubia-rubia si mejile si enggo ipadankenna, iberekenna man bangKu. Sabap Aku kap Raja si Mbelin, janah kerina bangsa mbiar man bangKu. Terjeng jenda si jadi pengogenta. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, secara khusus Moria, japa pe kam ringan. Istimewa Moria GBKP Runggun Jambi, salam sehat. Jadi, sehat pertendinta, tentuna sehat ka pe kari daging kulanta kerina. I bas virus corona si masih mewabah, tapi la menghalangi kita jumpa ras Tuhan i bas PA-nta. Adi alu bage, PA-nta bas wari sendah enda ngerana kerna persembahen, e me tanda kehamaten. Isuratken i bas Maleaki 1 ayat 6 seh 14. Moria si nikelengi Tuhan, adi sipepayo i bas Maleaki pasal 1 enda, ayat 6 seh 14, lit piga-piga cataten si banci sibuat i bas wari enda. Jadi mungkin tah perlu kari icatatndu, sikapken alat tulisndu, ntahsa i bas pustaka pe tah banci kari igarisbawahindu. Sebab lit kari piga-piga teku ras-ras kita ngogeisa. Maleaki pasal 1 enda situhuna lit terbagi jadi dua bagin. Adi i bas ayat 1 seh ayat 5, enda sungguh manis ya. Enda Maleaki menghibur bangsa Israel guna ncidahken kekelengen Tuhan. Nah, cuma i bas renungenta si sendah, enda beda kal konteksna. Adina bagian pertama ndai, uga Maleaki menghibur bangsa Israel kerna keleng ate Tuhan man manusia, i bas perikopta, khusus kal renungenta i bas wari enda, enda ncidahken kerna rawa Dibata man para imam. Man para imam. Jadi enda ia. Jadi, catatan si pemena, e me teguren Dibata man imam-imam. Jadi, ateku kujelasken lebe sitik kal kai bedana imam ras nabi. Adina imam, enda kelang-kelang Dibata ras manusia berkaitan ras persembahen. Sementara nabi, kelang-kelang Dibata ngerana man manusia i bas nehken katana. Nah, jadi, rawa Dibata i bas teks Maleaki enda, e me nandangi imam. Nah, tentuna enda berkaitan ras persembahen. Kelang-kelang Dibata ras manusia berkaitan ras imam. Dage, uga makana merawa kal Dibata man imam? Kai nge ndia jadi? Em si jadi renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, siidah si pemena si terjadi, e me teridah maka bejat kal kehidupan kerohanian para imam i bas paksa si e. Nah, jadi, kai i je banci siidah? Erkiteken para imam la ngendesken persembahen bagi arusna, e ia si pemena i bas PA-nta wari enda. Si peduaken, dari sisi Maleaki, ternyata Maleaki memiliki keberanian guna menegur imam. Jadi, enggo dua je ma bage kin ya, Maleaki sebagai nabi, yang ditegur itu adalah imam. Nah, jadi ma enggo banci siangka me. Nah, jadi Maleaki sebagai nabi i je, kelang-kelang Dibata mpeseh katana man manusia. Sementara imam kelang-kelang Dibata i bas ngendesken persembahen. Nah, jadi adina sinen i bas bahan renungenta alu bage, Maleaki berani menegur imam. Nah, jadi alu bage sisimpulken e me bahwa Maleaki memulai reformasi dari atas, dari orang yang berpengaruh di dalam rumah Tuhan, si erdahin Tuhan. Nah, jadi lit nge enda kuakap hubungenna. Adina sikap pelayanen si erdahin Tuhan, tentuna sikap ka nge enda kari i bas jemaat ataupun jelma si nterem enda ia. Jadi enda me ilakoken oleh Maleaki. Kekelengen Tuhan, kai nge ndia kesalahen para imam i bas teksta enda? Jadi lit piga-piga kesalahen para imam i bas teksta. Si pemena e me mempersembahken persembahen si salah. Mempersembahken persembahen si salah. Nah, kai persembahen si salah? Mari sioge i bas ayat 7. Nah, nen pustakandu, oge i bas ayat 7. Nina bagenda, "Bagenda kap kam nggombangi Aku, alu mpersembahken pangan si keliamen." Nah, jadi kata-kata keliamen i je. Nah, jadi adina ibandingken ras bahasa Indonesia, i jenda kata keliamen enda ikataken cemar. Jadi cemar. Siterusken ka kari ku bas ayat 8, kai nge ndia persembahen pangan si keliamen enda? Ayat 8 ncidahkenca maka e me rubia-rubia si pentang, e si persembahken imam. Rubia-rubia si pentang enda si ipersembahken. Adina si sakit lah ya, rubia si sakit, si cempang, si pentang, e si persembahken imam. Adina nen kami ka teks si deban pe, i bas renungenta pe enda i jenda lit ka nge i bas ayat 13, ikatakenna ipersembahkenndu asuh-asuhen tinangko. Asuh-asuhen tinangko, ntah pe cempang, ntah pe pinakiten. Jadi enda persembahen tinangko, asuh-asuhen tinangko, kuakap enggo siangka. Tapi i bas asuh-asuhen si cempang ntah pinakiten nina, inen kami piga-piga sumber ngatakenca enda berkaitan ras rubia-rubia si enggo ipan binatang-binatang, domba, ntah sape biri-biri si enggo ipan binatang. Enda pantang situhuna ipersembahken. Enda pantang ipersembahken. Banci kari sioge i bas Keluaren 22 ayat 31. Kuogeken ya, Keluaren 22 ayat 31, nina bagenda, "Kam kap bangsangku, e maka la banci ipanndu asuh-asuhen si enggo ibunuh rubia-rubia si meliar, tapi iberekenlah e man biang." Jadi ternyata i bas konteks Maleaki, em si persembahken imam. Jadi e ngatakenca maka imam e la mehamat man Tuhan i bas mempersembahken persembahen man Tuhan. Erkiteken ipersembahkenna persembahen hasil tinangko, persembahen si sakit ras persembahen si enggo ipan rubia-rubia. Enda ia. Jadi, kekelengen Tuhan, e maka merawa Tuhan i bas paksa si e. Engkai? Sebab i bas paksa si e lit padan imam-imam tupung si e. I bas ayat 14, i bas ayat 14 maka labo la lit, labo la lit rubia-rubia si mejile, labo la lit persembahen si mehuli. Nah, tapi i bas ayat 14 enda siidah bahwa kena sumpah kap penipu si mpersembahken rubia-rubia si lit cacatna man bangku. Sedangken i bas rarasen rubia-rubiana lit si mejile. Lit si mejile. Jadi ras enggo ipadankenna lako mbereken e man bangku. Jadi bage me nina Dibata i bas renungenta i bas wari si sendah enda. Jadi, Moria si nikelengi Tuhan, persembahen e me tanda kehamaten man Tuhan. Bage me i bas temanta i bas wari sendah. Ternyata iidah i bas teksta, para imam enda labo ipersembahkenna persembahen si mehulina, enda ngatakenca makana i bas teks enda labo kal mehamat imam man Tuhan. Dan akhirna Tuhan merawa man imam, lanai ipercayaken Tuhan dahin e man imam. Enda akibat dosa-dosana. Tuhan lanai mpercayaken dahin e man imam. Kogeken ayat 10, ya. Ayat 10 nina bagenda, nina Tuhan si Mada Kuasa, "Lit min sekalak i bas kam nari nutupi," kulihi, "lit min sekalak i bas kam nari nutupken pintun Rumah Pertoton e, gelah la banci kam pegara api si lang-lang i bas batar-batarKu. La sitik pe meriah ukurKu ngidah kam. La Aku nggit ngaloken persembahen si ibabandu." Jadi, erkiteken dosa e, lit dua cataten i jenda, maka Tuhan la berkenan atas diri imam. Lanai ngaloken imam. Enda si pemena, si peduaken, ana dirinta pe labo ialoken Tuhan, alu bage persembahenta pe labo aloken Tuhan. Bage me nina e, makana persembahen enda ternyata lit hubungenna ras sikapta nggeluh. Nah, jadi enda me si jadi renungenta i bas PA Morianta. Jadi bagenda me kuakap lebe penjelasen i bas aku nari, kerna latar belakang i bas PA Morianta wari enda. Nah, bujur. Bujur i bas penjelasen Pendeta. Ya, bujur. Arah penjelasen enda lit denga penungkunen si turah i bas kami. Ya, ya, ya. Arah penjelasen ndai. Si pemena emkapken, uga kin situhuna nehken persembahen si mehuli man Tuhan. Oh, ya, ya. Jadi, nehken persembahen si mehuli man Tuhan, ri. Jadi alu bage situhuna lit dua hal teku si kupeseh, yang si pemena e me kerna alasan teologisna. Jadi alasan teologis harus ipahami, maka persembahen e salah sada bentuk kita ngataken bujur man Tuhan. Nah, salah sada bentuk kita ngakui bahwa kai si lit i bas kita, e me rehna i bas Tuhan nari. Teristimewa kal, e me kesahta, geluhta, e makana labo silap bas Roma 12 ngatakenca maka deskenlah geluhndu jadi persembahen si nggeluh man Tuhan. Ya, jadi puncakna pe kari kerina persembahenta bentuk ketaatenta man Tuhan, jadi referensi man banta tupung Yesus ngendesken dirina jadi persembahen si nggeluh guna nelamatken kita. Si peduaken secara praktis, uga carana nindu, tentuna secara praktis enda harus kin ipersikapken persembahenta e man Tuhan alu mehuli. Ia nina kata-kata persembahen kebaktin Minggu, persembahen ibadah-ibadah si deban, enggo harus sikap rumah nari. Nah, jadi persiapken si mehulina kal ras enda erpalasken ukur meriah. Jadi, la perlu nen persembahan teman. Nah, la perlu kita tergoda dengan angka-angka persembahan teman. Tapi uga ukurta meriah man Tuhan, i ja titik ketaatenta, kepatuhenta, pengharganta man Tuhan, je si endesken. Enda me kuakap si banci jelasken kami. Bujur, Pendeta. Tapi lit denga sada nari penungkunen. Oh, iya, kami. Iya, sada nari. Banci denga. Banci, banci. Kai nge bedana persembahan si mehuli ras si la mehuli e, Pendeta? Iya, jadi adi ngerana kita mehuli ras la mehuli, i bas padan si mbaru, bas padan si mbaru, tentuna lit si idah uga Ananias ras Sapira guna guali Tuhan. Adina bas padan si ndekah uga ka Kain ras Habel mempersembahken, ya, persembahan man Tuhan. Cuma enda mehuli ras la mehuli e, tentuna sukat-sukatna i bas Tuhan. Nah, jadi, tapi sebagai penjelasen, banci si jelasken, sukat-sukat mehuli ntah lang, adina menurut kami, persembahen si la mehuli enda erpalasken kemanusiaan. Endesken persembahen erpalasken kemanusiaan. Contohna bagi Maleaki ndai. Bas Maleaki dah kam, ertaktak ia. Ertaktak ia kerna persembahen e. Endeskenna la ia mehamat man Tuhan lah, endeskenna biri-biri tah domba si enggo si la mejile, si enggo ipan rubia-rubia, ras bekas tinangko, ini korupsi kap lagi tina. Nah, jadi enda kuakap erpalasken kemanusiaan, enda kuakap labo mejile. Nah, adina ngerana kita kerna persembahen si mehuli enda, persembahken persembahen alu erpalasken kiniteken. Erpalasken kiniteken. Tek kin kita bahwa Tuhan sang pemelihara kehidupan kita, e maka arah kita ersembah man Tuhan e, labo ngkurangi bas dirinta, tapi mereken kesangapen man banta, tapi labo ka sogok, ya, ula ka kari siakap ka sogok. Nah, jadi, alu bage, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu. Nah, jadi konteks Jambi situhuna bagus kal. Persembahen rikutken kiniteken ningen e, bage pe ndai i bas renungenta Maleaki i bas ayat 14, sehkenlah kai si enggo padankenndu. Sehkenlah janjindu, tupung sanga kam erbahan janji iman kerna pembangunan, pe masuk nge kuakap je persembahen si mehuli. Jadi, enda kuakap si banci jadi cataten man banta. Bujur. Bujur, bujur, Pendeta. Seh me paksana kita nehken persembahenta man Tuhan. Mari ka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 420. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. kegeluhenta, mari ka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam ka si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kinasinasan. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari rehen. Kam merentah alu kuasa, ras gegehndu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Bujur man banta kerina, pe antang gedung, janah pe kataken kami bujur man bandu pendeta kami. Bujur. I bas penjelasen si enggo berekendu man kami, Tuhan si masu-masu. Amin. Tuhan berkati. Ras ola lupa kita men-subscribe channel YouTube GBKP Runggun Jambi. Puji Tuhan.